מארגן, גוט מארגן. גוט מארגן, גוט מארגן. ס'איז שוין צייט אויפצושטיין. אוי, נאך פינף מינוט. נעכטן איז אויך געווען נאך פינף מינוט. דו ווילסט פינף מינוט נאך? איך געב דיך פונקטליך נאך פינף מינוט, אקעי קינדערלעך זיסקייט? נו? גוט מארגן! שלאפסט און דו שלאפסט, ס'איז שוין שפעט. לאמיר קוקן ווייטער אין פסוק און זען ווי דער הייליגער נביא ישעיה דערציילט אונז וואס וועט זיין ווען משיח וועט קומען. וגר זאב עם כבש, א וואלף וועט לעבן צוזאמען מיט א שעפסל, און א קליין קינד וועט פירן זיי. שטייט ווייטער אין פסוק, אז תפקחנה, דעמאלטס וועט זיך עפענען עיני עיוורים, די אויגן פון בלינדע, ואזני חרשים תפתחנה, און די אויערן פון טויבע וועלן זיך עפענען. לאמיר יעצט פארמאכן די אויגן און זיך פארשטעלן דאס וואס מיר האבן דא געלערנט, ווי אזוי די וועלט וועט אויסזען ווען משיח וועט קומען. אלע וועלן לעבן בשלום אן קיין שום קריגעריי, יעדער וועט פארגינען יענעם און העלפן א צווייטער, קיינער וועט נישט זיין ארעם, יעדער וועט האבן וואס ער דארף צו עסן, צו טרינקען, גוטע זאכן, גאלד, זילבער וועלן זיין און אויסגעשפרייט אין די גאסן אזוי ווי שטויב. א ריינע וועלט, פול מיט הייליגקייט, אן קיין שום טומאה, יעדע קאפ, יעדע הארץ וועט זיין אפען צו לערנען און פארשטיין די הייליגע תורה. הערשי, שטעל זיך פאר דיין פעטער וועט ווערן אינגאנצן אויסגעהיילט, וועט אהיימקומען געזונטערהייט פון שפיטאל. מענדי, שטעל זיך פאר דו וועסט נאכאמאל זיך טרעפן מיט דיין זיידע לעבעדיגערהייט. שטייט עס אויכעט אין די תורה ווען משיח גייט קומען? זייער גוט פרעגסטו. אונזער חכמים אין די גמרא און אין מדרשים זאגן אונז אסאך סימנים ווען משיח וועט קומען. גדולי ישראל, הייליגע צדיקים, זאגן אונז אז די לעצטע יארן זענען שוין די אלע סימנים פון חזל מקוים געווארן, און היינט זענען מיר זייער זייער נאנט צו משיח'ס קומען. און מיט אונזערע אויגן וועלן מיר זען משיח, און משיח וועט קוקן אויף אונז, און ער וועט זען יעדער איינער ווי אזוי ער האט זיך צוגעגרייט פאר משיח'ס קומען. קען דאס טאקע זיין אז קיינער וועט מיר מער נישט טשעפענען? איז דאס טאקע מעגליך אז מומע חיה הענדל וועט צוריק לעבדיג ווערן און צוריק קומען צו איר קליינע קינדלעך? מיין neighbor רבי חיים וועט קענען walk ן אויף זיין אייגענע פיס? קען דאס טאקע זיין אז עס וועט נישט זיין קיין אומרייניגע זאכן אויף דער וועלט? לאמיר קוקן ווייטער אין פסוק און זען ווי דער הייליגער נביא ישעיה דערציילט אונז וואס וועט זיין ווען משיח וועט קומען. הייליגע צדיקים זאגן אונז אז היינט זענען מיר זייער זייער נאנט צו משיח'ס קומען. איך געדענק די מעשות פון צדיקים וואס זיי האבן געוואוסט פאראויס וואס עס גייט פאסירן. מיט זייער רוח הקודש קענען זיי זען זאכן וואס פשוט'ע מענטשן קענען נישט זען. און זיי, די צדיקים, זאגן אז ממש any minute קומט משיח. ווען איך וועל אקעגן גיין משיח, וויל איך אז ער זאל זען אז איך האב זיך גוט צוגעגרייט פאר זיין קומען. ס'איז נישט fair, איך האב יעצט געלערנט די בוך יעצט. ס'איז נישט fair? איך האב עס ערשט געהאט, זאל ער גיין נעמען א צווייטע בוך. און ער וועט זען יעדער איינער ווי אזוי ער האט זיך צוגעגרייט פאר משיח'ס קומען. שכוח. חזקי שוועמל. אוי, וואס וויל ער פון מיר האבן? שלומי, קענסט טון מיט מיך די האומווארק פליז? כ'האב נישט קיין געדולד פאר אים, כ'בין נישט אין די מוד. און משיח וועט קוקן אויף אונז. חזקי, איך האלט אינמיטן די לעצטע סאפער. ווען כ'וועל פינישן גיי איך דיך צוריקרופן, אקעי? אקעי, בסדר. דערפאר האלטן די חכמים אז מ'קען ליינען ביז חצות, אקעי? שכוח שלומי. שכוח צו דיר. שלומי. יא אידעלע. שכוח פארן מיר געבן היינט די בוך. איך האב עס דיך געגעבן ווייל איך וויל אייביג זיין גרייט פאר משיח, דערפאר גיי איך היינט שלאפן פרי, וועגן מארגן וויל איך אויפוועקן באצייטענס. שלומי, קענסטו מיך פליז אויפוועקן אינצייטענס מארגן? מיך אויך, מיך אויך. יא, זיכער. גוט מארגן שלומי. ווי זענען זיי? שלומי, יידלע. אני מאמין, איך גלייב ניט אַ שטאַרקייט לכבוד יום שיבוא, עס קומט שוין אָן די צייט, דעם שופר טו איך הערן, דעם בית המקדש זען, יעדער טוט זיך קערן, מיט תשובה צו השם, גרייט זיך אַלע אידן, טאַנצט און זייט צופרידן, כאַפּט אַריין אַ מצוה, כאַפּט אַ מידה טובה, באחדות לאָמיר שטיין, משיח קומט צו גיין, אלעס איז שוין גרייט, די טיר איז אפן ברייט, און נאך איין טריט און אט זענען מיר שוין דארט, איך וועל זיך גרייטן שנעל, ווייל מ'שטייט שוין אויפן שוועל.